Zomi u le nau kuamah peuh tuni ZIUSA media min tawh ka guest pen ZIUSA Board of Director Chairman Pu Go Sawm Khup hi. Pu Khup, tuni hun pha i ngah man nakpi takin lungdam ing ei maw? Hi mah e, keng lungdam ing ei. Nang kizen mahmah cei lo. Kong dot nop in ah nang i education background mate. Lai sungah ka sim kha ngeina pen lui chawn pai ngei cin, kha ngei in maw, tua i tak ciang ah bang kum tan sawm mong cin a, tua khit ciang na college le na sang, na pilsin na sang tawh kisai limlim maw. Tua teng nong gen masak ding tua ngen nuam ing ei. Bul pan zeze ni ve maw. Ai ve, lungdam ei lo. Hih ci banga hun pha i ngah angtang ing ei. En tua khit ciang na manlah kawmkal ah hih ci bang vaihawmsak na hi ciang kei a dingin hamphatna khat in ngaihsun ing. Tua khit ciang Zomi Innkuan USA zong board chairman ka hih teh mate. Zomi Innkuan USA media min tawh na nasepnate angtang le lungdam a kiko kawm pah hi ni in thupi mahmah. En kei thu, kei mimal thu bel ahi thei lai siah tam a gen nuam khol lo hi veng in a, nang hong dong na hih ciang gen le hang, lui chawn na cih pen maw. En tampi takin kithei nawn kente, tu khang ut a zong kuaman zong lunglut khol kei. En a hiang Kawlgam kumpi in tunai lui chawn cih khat hong bawl kik uh in. En a hiang ko lai in bel lui chawn a cih bel a Mangpau in a translate uh teh outstanding student ci in a, Kawlgam bup a om sang tan 7, tan 8, tan 9, tan 10 maw, tate university college pan. En gen in an Chin Pyine ne Chin State pan in a tan 10 panin nih cih bang maw ta. En tua a kidemna hi in a, tua thu i gen lo in a, a lui chawn thu i gen ding tawm khat hong haksa ding hi teh. En tua kidemna om in lai pilna ci mawk ni in lai i sim laite tawh kidemna la om, kimawlna kidemna zong om, tate a general knowledge mate, i kim i pam gam makai dong a ai zong, politics ai zong, tua i theihna teng kidemna zong om. Kidemna namkim ci ni in a, en tua teng pan a a sang pen teng hong tel uh hi nong ai ve. Kei bel 1983, 1983. En ka tan 10 kum hi in a, tua kum in a khatvei hong kitel in tua hamphatna hi ning. En tua pen education background ci na hi teh maw. Tua a lui chawn tawh kisai hong dong kik lai le, tua lui chawn hi ngah le koi teng kipai kha bang. Tua zong. Lui chawn ci in a outstanding student ci dia Kawlgam bup, hih lam tawh ka tehpih lian ding bel thei keng in maw. En a Kawlgam bup pan a tua dan a a tel teng uh bel kumpi vaihawmna tawh, ko bang ci ni in a, Inle Lake a kici Shan gam a mate, tua bualpi ah hong tawlngasak, tua khit ciang tua kim tua pam Taunggyi cihte pawl ah khualzin kawikawi tua ke, tua laitakin a Zangkong khua sungah a minthang zaw deuh ko tungtang bang ci leng kamphatna khat vuah tua, Kawl Zangkong khua sungah a kilam masa lutdawh a sa u bang a kizawh lian in tua bang va en kha cih bang. Tuate Myanmar a tan ci in a Kawlgam TV kihon cil nading studio hi nang uk ta dan lian maw. Tua lai in a va study kha maw, excursion pai kha ung. En tua lo bel function bang ci dia activities tampi tak hong bawlsak uh in hamphatna khat bel hi bilbel. Tuate zong ei tan 10 a man lian i ciang a result bel thuan nai lo in a man lian sangkhak sunga hong kipaipih ahih ciang, muhna le thutheihna bel tampi tak khang in hampha bilbel ing. Tua le na tan 10, 8, 3 a hong ci leng tua khate, university ka maw? Ai ve. Tua na college life mate. College life. College life, university life ci ni in, ko lai in bel minthang a bel siavuan engineer cih khawng mah hi in maw. En a tua ngah zawh nading a mi a kidem kei, a kituh kei hi in a, kei bel kamphatna khat ah tan 10 pen Tedim a kah hi in a. Tua lian laitak ka siate uh pen, bang ci le, tu hun a ten deihsak kei ka cih nai kei in hong deihsak pha deuh uh. Tuate zong sang sia ding in a qualify pawlkhat, qualify mahmah pawlkhat tawh kituak kha ka hih ciang a, Tedim pan a RIT a kici Rangoon Institute of Technology maw, tun bel Yangon Technological University kici in. Tua tak a sang lut theih nading ciang a bel tung zo bilbel ci ni in a, kamphatna khat in. A taktak a tua education ci na hi teh gen suak leng tua pen, a degree piak uh Bachelor of Engineering hi in a, hih lam a bel BS ahi zongin engineering ci kha in cin maw. Hovel direct a Bachelor of Engineering ci uh in a, kum 6 kisin hi. In a hiang, ko kei generation cinin pen bang hiam, a hampha hiam, a kamsia ka hi uh hiam maw, 1988 Kawlgam buaina cinin a nationwide uprising mate. Leilung a ye khen tawh kituak kha in a tua tengah university kum thum kikhak. En tua khitte sang hong kik bilbel uh. En tua sang kah kik thei ingin 92 bei ciang a sang a man pan kai ve. Kum kua sawt ci ding ai ve maw. Tua degree khat ka ngah. Tua ya le tua Kawlgam pan tua ci ni ai maw. Na ngai le Singapore. Singapore. Ai ma ve. Tua zong. Education thu hong dong nai ta gen suang. En Kawlgam a bel nuntakna haksa i ciang a kei ka sang man ciang gamdang a nasep ding mah zongin ka hamphatna khat ah Zangkong pan a Singapore a nasep cilin tua lai-in employment pass ci-in a ngah masa pawl, batch masa pawl hi ding kai ve aw, tua lak a kihel kha in Singapore a na sem thei ingin ka lunggulhna bel sang bel kah nuam den ing. Tuni dong mah kah theih nading chance ahi zongin hamphatna le dinmun ka ngah le bel tuni dong mah bel a sin nuam pawl hi leuleu kai ve. En ahi zong i mun i mual le dinmun in zong sai in cin tua Singapore nasem a ka om khitte, Singapore a pilna siamna lam maw, education lam tawm khat study in tua laitak ka etteh nop mahmah khat na om in a tua UN, Myanmar mate Kawlgam pan a permanent secretary ci mawk ni in a, kikei in, permanent representative of Myanmar to the UN ci ni maw. Tua tak a om Pu Suan, Hau Do Suan. Tua na kah lian in a amah Master of Science in Public Administration cih bang khat hi cing. MA hi zaw hiam aw khat. En, eng mahmah kai ve. Eng mahmah kai ciang a kikhan gual sam kei amah state scholar tawh sang a ka hi. En kumpi nasem tampi a sep khit ciang a bang ci ding a ama ding zong a kah toto suak ve maw. State scholar tawh NUS kici National University of Singapore ah sang na kah in. En kimel thei bawl in va pai in aman zong deihsak in a sang dan khawng zong lak zel in. En study ding khawng ka lunglut khawng ama le ci-in a ama library card bang zong kawm kei in tua deih ta en toto in. Kei hun a tun ciang ci ni maw, 96 ciang MSc ci ni in Master of Science in Civil Engineering. Tua lut theih nading ngah in tua tak a kah in so tu 96 pan 99 ciang maw, kum nih le lang sung. Tua sang ka man ciang 99 August kha khawng a man hi veng. Ka man khit beh sawt lo a Singapore pan a ding khia kik kai ve. Ka education. Nakpi in lungdam nei. US lam tu lam sawng, tu sawng a te den te leh pai ni na, den te zom ni na, kong dot nop khat om lai. In a ya na, a zom a mate, den a na cih mah bang na giat giat nawk to lian na hih teh. Tua pen camera mai a ei pau a giat giat thu kigen lo nai lo. Cih pen ei ko generation i thei maw. Ei bang giat giat thu ma suak. Tua kai ciang tua a gap khat i hong kihal sim ta ci ni maw. Tua i tak ciang zong kong dot nop pen giat giat in a no sang naupang, no group mate, no generation, giat giat generation Zomi khat hihna tawh a ngim phekna le mate i gam a huzapna nang i experience movement a om hiam, ahih kei leh sang naupang kipawlna khawng a om man hiam? Specific takin ci ni ci leh ei lamah, Chin State sung ei lamah maw. Tua hi lau in ci. Tang thupi khat hi mawk ven maw ta. Na cih takin bel 88 ci ni na. Tua vai tawh kisai hih ci banga bang ci ding hia, camera mai a hi zongin tangpi mai a pulakna bel om nai kei mah khatna. Tuate nihna tua ci bang pulak theih nadingin zong vaihawmna khat bel kinei ngei napi in nikum bang gen thei nai na. Kum 30 a cinna hi napi in a kikaikhawm ni ci ungin ka seppih lawm le gualte tawh a yang haksatna tuamtuam tawh lem zo loin. Nang 88 a suak hi mawk ci a. 83 hi mawk ci leng. 88 khawng nang a dia naupang mah men. Tua khawng gen leng lah i kum tam lam hong kithei. In tua kha mai ngei. In tua laitak 88 thu hong pian ma 86 khawng a bel a buai khin ta hi, nih vei thum vei maw, sum vai ahi zongin a kibuai in sang university sang pen hong khak zel hong hong zel uh in a diakin kei bangbang a Khamtung pana Zogam pana sang kahsuk ta dinga nuntakna haksa peuhmah in. Tua kawmkal ah Kawlgam a kilumlet nading mah hin cia maw. Kawlgam bup sa naupangte makaihna tawh a kikhel zo zah dong dingin ah buaina hong om, university pan mah hong kipan, a taktakin bel 88 buaina ci phot ni in ei kamin. RID ko sang pana kipan ahi ve. A makai lian ci mawk ni hin ah, Min Ko Naing cihte pawl bang zong ko sang pan ahi lo hang sang pan mah a thugenna hong pai kei uh hin, tuate a buai masakna ah a misipa bang ko best hi zezen maw. Phong maw a cih bang hi na. Tua laitak kei kai zongin ah Zomi a tamzaw siamsin kici in ah Zomi siamsin kipawlna om in, tua sungah i vekpi mah zong Zomi siamsin kipawlna member kihi in. In Zomi siamsin le kei a kipan ei mite i sandan lian a bel hi. Ci se ni a min sian lo ni in Kawlte buaina lakah ei tawh kisai lo cih bang khat i lungsim ah om maw. In tuate hi Kawlgam buaina ah zong ei va kitulmawh ding kuamah zong ki-awi lo bek tham lo a, tua ci zan kikin kei. In ahi hang Zomi siamsin sungah gam thu ahi zong, minam thu ahi zongin kilunglut lo hiam ci leng, i theihsa mah bang tu khang hun mah bangin ah kizopna a manlan lo hang. Zomi siamsinte kimu in ah kihona nei le hang, zan kim zan khang dong mah ka gen theih thu bel Zogam khantoh nading le Zogam itna mah bel a kigen tangtang hi. En tua man ka gen theih khat ah ko generation te kamphatna khat vuah, a hoih lo lakah kamphatna khat vuah, tu khang hunte tawh ka kibang lo hi cia ka challenge nopna khat ah, ko lai in ah Masala ei cih mate BSPP Socialist Party kumpi in ah, ko neu lai a kipan Teza Lunge, Sizang Lunge, Sizang Gawngsawng, Lansin, Lansin Gawngsawng cih bang a training hong pian sa naupang le khangno khempeuh pen amau party policy tawh hong brainwash bel thu khat hi in ah, a langkhat ah a lasak a kipan thugen khempeuh ah gam le minam itna pen hong nak guan mahmah uh hi cih bel mu ing. Tua khangte tawh ka ettehna maw. Lasakna khempeuh ah gam le minam itna bek hi loin mi a ding, tangpi a ding nasepna a thupitna, ei mimal a ding nusia a mate, amau pa le ko co sun pi lo cih dan mate. In tua nasepna pen a hoih mahmah hi cih pen khangno khempeuh i lungsim ah, sangkah khempeuh ah a kithun danin mu ing sisan sungah. Tua in khangno khempeuh minam itna hong neisak. In tua bangah buaina hong omte Kawlgam bup pen sang a thum veina bangah kikhakna hi in ah, dena nong get ei Zomi sungah tua ci bangah kisaina le impact a om hiam cih tawh kisai maw. In directly a nin a Zangkong ciang a bel om kei nei hang, sang a kikhak khit zawh kei, sang naupang lak pan a ciah nunung pen hi ning in. En ka ciah nunung ka theih gige khat ah tua kum thum a kikhak ma vanleng nunung pen a ciah pawl hi ta lai. En Kawlgam bup ah sa naupangte in ah hih kumpi khempeuh hi Kawlte pau le a soya i han dei a mate. Kumpi thu le la zong vaihawmna khempeuh a khawl lai ve, sa naupang khempeuh in a len ta hin. En tua government system khempeuh pen a kikhak hin Tedim ka tun to ciang a, a tua ci bangmah na om lah hang zum khawng uliante bel na kah lai in. Ahi zong mipi sungah hih ci banga Kawlgam bup ah democracy deihna, hih dictatorship deih lohna mate, hih ci zah kiko pen ei khamtung gam Zogam ah zong, a diakin Tedim ah zong i khuapi buang ahih ciang, hih ci bang tangpi tangta in ah democracy deihna le dictatorship deih lohna pholakna nei sam lo ding hiam cih pen bel khuanu khuapate hi ta le nungak tangvalte sungah bel tampi tak na kithun khin. Tua khit ciang Kawlgam bup pai dan ah sa naupangte makaihna ahih ciang a maw. En Tedim gam lian ahi zong Zogam sung ahi zong in ah tua ci banga makaihna tawh khuanu khuapate khuazang in ah lungphona nei ding cih bel kuaman organize thei lian lo dinmun ah a minsa om in, kei tun toh man cih hi peuhmah lo, sa naupangte in zong tua bang lungsim na nei in tua le min in lo mai ni in ah amau kiangah na min gen, na gen ning bel ci het kei ing in ah hih ci bang kigen kha ding sa leng zong na dong leng a hoih ding hi in. En tua laitak ko RID sangah ei mi sangsia khat nei in, Sia Hang Khan Lian kici, Pu Hang Khan Lian maw. En amah zong Tedim ah na om in ah kimu zel mah pah in, bang cih ding hiam i khua i tui in hih ci bang hi, sa naupangte zong kilamen hi, a makai ding in ah hong kigen hi cin. Amah in bel Zangkong kam lai pek vua hih buaina lakah tu le tate dinmun pan maw, sa naupangte hihna tawh hong hilh in, na kihel loh ding uh ci a bel a deihsakna tawh thu hong hilh ngei khat hi in. Ang a Tedim dinmun tak ciang a khuanu khuapate le nungak tangvalte, sana high school sana pangte a kipan tua lunggulhna a om pen lam khat pan en ni in, huampi in gen kik leng Kawlte na tamaing pi taun cih danin mata in tangthu in i liangko tungah mawhpuak hong suan cih tawh a kibang ding dan khata ko a kikum thei ci leng, Sia Hang Khan Lian mah zong amah tua ci banga thu hong kum thei ka dot theih khat uh hi na ka lawm Suan Lek mata, Pau Khat Suan, Pa Pau Khat Suan Singapore la om in tuate, Kawlgamah tu lian laitakin ah la biakna lamah nasem, Lawm Mang No, Reverend Doctor Pau Lian Mang cihte pawl. Tuate Kawlgamah zong sia sem mah mata, Than Lian, Lawm Than Lian ci dingin ah, Pa Zam Than Lian cih dan. Singpu Thang Cin Sing, Lawm Thang Cin Sing mata. Tuate pawl. Hih khawng a zong om kawikawi e. In kei thu zang ngeingai in bangbang ahi zongin ah, ei pawl hih cici in ah om le hang. I khuapih tuipih tangpi tangta le i tangthu in hong mawhsak kha ding hi kicin kuamah la kipan ngam sam loin. Tua le khuanu khuapate na, no sa naupangte in hong kithawi kei vua le khuanu khuapate hong kithawi le ung. Na mai uh zum ding hi cih dangah hong challenge cih na. Zangkong khawng Kawlgam khawng a bel amau sa naupangte na khua le tui vai le ki-ukna vai nangawn a len khin uh hi e. En Kawlpi bangbanga zong, Tedimte, Khalkha Falam khawngah zong a ki sa naupangte makaihna tawh khuasung nangawn a ki-uk khin ta ih cianga maw. En Tedimte nik teng un cin a tua kihta kei ina zum kei ina ngaihsun cih bang bel hi kei ina ei zong lah i sa naupang nuntak sunga gam le minam khantoh nading cih a politics lian i thei peuhmah lo hang. Hih Ne Win kumpi dictator le democracy, dictator deih loin democracy deih cih ciang hi na i theih pen. A thu in bel ko sang bang ci leng political science pen kum sima kisin hin kei bang kum 9 ka sin hi zezen kai ve. Ina hiang ei sin pen tuate na hi loin. Hiangin hih ci bang om ahih ciangin a sa naupangte kikupna nei himhim ni cin khatvei Sunday nitak lam khat kikhop tua khitte, tua TBA huang kicin mata, Sangmang huang sungah kicin ah, tua tengah kimu ve ung ina. Sa naupang university student om thei teng. Siamsin kipawlna bel a tua min ngaihsun ni ina. Hih pen, bangci ding a, gam le minam vai. Siamsin makaite zong bel om maw. Ina hiang hih tawh kisai ah, hih gam le minam vai ahih ciangin ah, hih Kawlgam bup kalsuan luhekna ah ei Zogam a om Zomi sang naupangten bang sem thei ding hiam? Bang ciang a pang ding hiam cih kikupna kinin tua sungah bangbang ahi zongin i khua le tui makaih loh phamawh hi khatna mate. A thupi pen ah nihna ah, Kawlgam bup ah zong, democracy deihna kitangko buang ahih leh Zogam ah zong democracy deihna tangko ding pen i mawhpuak hi mate. Ei tangthu in zong mawhsak ding hi. Tua panin sa naupang makaihna zong kisam hi. A thumna ah tua lian laitaka uliante ahi zongin, tua khit ciangin ah makaite ahi zongin mate, gamukte a mimal thu hi kei in, a mimal in ah meltheih tanau lawm le gual zong hinteh, a mimal i deih lohna zong hi kei. A hiang a system a ki-ukna ngiat a dictatorship pen deih khang cih hih teng thu, thu lianpi thum mate. Siksan in ah sa naupang makai din kithawi ni in, a min in ah sa naupang kipawlna khat ding ni cin. Tedim a bel Tedim gambup sa naupang kipawlna kicin. Tonzang a zong Tonzang gam sa naupang kipawlna kicin. In tua bangin vaihawm ding kigel in tua khit ciangah khuanu khuapa pawlkhat a kin mahmahte in la hong dawp pah in, a zing le thai ciangah kimu in tua le a nitak ciang mah hi e, kimu pah in ah. Tua le zing ciangin ah, khuasung bup in, Tedim gambup in ah lungphona nei ding, makai vo le cin. Tua le a tua min meeting nei lai ni ei cin ah, Tedim gam mualpang lamah meeting ka tuam nei ua le mi hong dim pah e maw. In tua kipan secret dan a, secret dan a ki organize in tua. In a bilbel a bel tua laitak Kawlgam bup ah buaina om in sa naupangte in ah ki-ukna khempeuh len i cihsa manga Tedim ciangciang a bel. In hong uk kumpite, uliante pawlkhat le palik zong a om hi lai maw. In tua khit ciang, bangci dia thuneiten zong amau mun taktek ah zong a na pang gige na hi lai dan ahi ve ka nung thei uh teh. In tua ih cianga bang lo khat i hih khak ding zong bel kipatau tua khit ciang. Tua lai hun lai bel tu hun ciang in ah i nung ngaihsut ciang zong kigen thei kei e maw. Tua ci zah lauhuai mah hiam ci in ah kilungngai thei kei in tua laitak bel lauhuai cih dan a launa thu a gen i king a lauhuai dan thu in bel nak lauhuai mahmah ih cianga kisim tham bawl in a hiang khuasang mipi in hong thei ahih cianga hong kizui ngeingai in tua. En tua sangmang huang sunga ka kikupna vuah kian giaugiau in a tua laitak a mimal thu in gen ni ci leng bel kei tua laitak RID ah ka kum ngana hi ta in maw. Kei sa senior zawn ah om pha lo mawk e. En ai ciang a kei thei pen le pil pen siam pen cih sangin ah zong lah gam le minam vai khong zong uk tua kong kisa hi ding hiam maw. Ai kei le thunung thumah khualkhol lo in ah a sem nuam ngiat pawl hinte, suangtat san ngam hinte cia zong lawmte nong mu mah ai tam ah tua le nang makai in ci ziau mawk uh ai cia ken zong na nial nawn lo. En Tedim gambup sang naupang kipawlna president cih bang dana kiguang in a thu in bel a kei makaihna hi khin lo lel in tua Tedim gambup sang naupang kipawlna committee i makaihna ai cianga en kei lutung bek ang tu lo ding ai tu ding hi lo ahi ciang. Tua le kithawi le ngai ve maw cih teng tawh hin tua teng tawh Zogam ah ci mawk ni in ah lungphona a kipan hi. En tua zawh Tedim khuasung lian ah Tedim gambup sang naupang kipawlna tawh min tawh thum vei hi in ah a lamdang mahmah ve lo Zomite tangthu a dingin zong a Tedim khuasung bek hi lo in khuakim khuapam pan maw gentehna in khuano kual cih khawng pan a zong amau kipawlna lianpipi na nei uh in a thuang a thuang a ong kuan uh in ah tua bel tangthu a ding a mi a tam pen procession ci ding maw. Tua bang. En tua tawh Tonzang tawh zong kithuza in Tonzang a zong na bawl pah uh ci nin. Pawlkhat bang bel na hawt mahmah in Tonzang a bel meiset bang na tuah to pah kei uh cih bang dan in. En a tangthu bel a tom in tua dan hi. Ka involve na khat maw. Ong impact tham ci maw. Ong impact bek hi kei in ah ka nuntakna zong khel cih tak ang khel hi mai, a hoih lamin la leng la thu le la tampi ong phusak maw. Tua khit ciang picin nadingin ngaihsun leng bang ci ding hia ken bel a nunga ka gen ciang gam le minam vai ah bangmah ka theih loh hang sik bang ahih leh bangmah theih loh a om pen meihal tawh a kihal tak a bang hing mata. En tua lungphona bek hi lo in ah a kumpi nasemte le kumpi nasepna khempeuh a yandia khempeuh a system khempeuh shutdown hong khawl mawk ai ciang a ut leng ut kei leng a longchong ye security dong a lak long phamawh. Ni teng a Charlotte, North Carolina a om Sia Khuppite, Sia Sumpite bang zong hong kitom loh phamawh in. A bilbel a khangnote kilawm mahmah ai ciang a khangno teng in a galkap bang dan mah maw thautawi lo volunteer parade mah kinei pah tangtang in. Kawltapa le sikan discipline neih ding mah zong kihanciam in security zong kilap pah in. Tua laitak a dingna khat ah Tedim gam sungah dena ka gen kong gen kik pak leng a ngimna dang khat lai-a Tedim gambup sang naupang kipawlna ngimna dangah lungphona bek hi loin khua le tui kem ding cih thubulpi lian khat ah zong tua ka siksan uh hi in ah. Khua le tui Kawlgam bup a buaina om takte a Zangkong bang a zong suksiatna le tangpi van khawng a kipan kumpi zum khawng kisusia gawp kihal gawp ci a mai cia i Tedim gam a en tua bang deih peuhmah khang mate. Zogam a ding tuate tawh kituak nai lo hi hang. A kem ding hi zaw hang. A susia nuam a om le dal ding hi hang ci hi in ah. Khua le tui kem ding, khua le tui khantoh na nei sep theih bangbang sem ding cin. Tua ding mah a zong a security force khat kinei pah in ah. En tua pen bang ci dia duty ke tangtang maw. Ki en. Tua security lam lian a bang a kihel deuh tu lai kua khawng hi ding. En a makai pi lian a bel ZIUS context. ZIUS context lian a. US gam lam a bel kei thei North Carolina a bang ci ding hia a commander taktak maw. Sia Khuppi le Sia Sumpi om in cin. Sia Sumpi, Walian Sum. Amau ci mawk ni in ah cabinet dan in tuat leng Tedim gambup sang naupang kipawlna i committee sung pan a in charge bel lawm Singpu Thang Cin Sing le Sia Than Lian, lawm Than Lian, Zam Than Lian hi in. Amau zo mahmah uh e. En, tate amau zong a na kinkin uh ai tam, a na kisinsin phial uh ai tam, galkap ki-uk dan khawng zong na thei uh hi in ah, a na gamtat luhekna khawng zong amau experience tampi na nei suak in cin. Tuate kumpi nasepna khempeuh khawl ai ciang a party zum kawngsi zum khempeuh a kiluah hi pah lel maw. Tuate a lamdang khat ah antang zong bei pah e, Tedim gam pen haksatna khat ah maw. En, sang naupang minta zong thum vei bang kila hi cing. 88 tua Tedim gambup sang naupang kipawlna sung pan a kisem lianpi khat om lai in tua takah. En, Tedim gam ah antang hong bei pah maw. Antang hong bei ciang Kawlpi a lak lo phamawh in, a tamah cih khawng, a kumpi kong tua hi cih khawng lah run nawn lo ai ciang a, sang naupangte, function nawn lo. Sang naupangte mawhpuak hong suak in, tua mun ah Tedim gambup sang naupang kipawlna pan a in charge ding mata, lawm Suan Lek le lawm Kim ci ni in ah, Mandalay University panin, lawm Suan Kim. Amau gen, Kawlpi ah va tuak suk in, Kawlpi ah La Sa Na pangte i ukna i ciang a nasepna tampi hong lemtang ci ni. Tua bang dan kisem in security kila, tuate Tedim Tonzang i hamphatna leuleu khat ah in palikte zong hong pilvang uh in maw, tu bang hun a galkap bel om hi kei in, tua lai in palik bek mah om hi na. In tua lai in ko zong la ka tangkona uah tua lungphona kibawlna ah zong mipi tangpi nu khuanu khuapa ten deihtak hong panpih pai ciang a tangkona ding lai del lai dal lai kung hawm nading khempeuh pen a lem peuhmah in a. In palikte zong tua na thei in, aw hihte thusia bawl sawm hi lo ahih ciang ci-in tua laitak a Kawlte pau le sakhan mu mate. In tua lai a Buji ci-in a amau captain suak ve mate. Tua pa bel siam in, khatvei hong awk khiankhian maw, kuamah thei lo in. Hong awk khiankhian in a, kigal bawl lo ding hiam. In hih gam ah pen ko hong gilo lo ding hi ung. In no na theih loh ding uh ah hong gen vet ning in a, Tedim gam ah tumi hong ci in mahmah pau in a, Zothau. Lawng 300 am lam pen ko thei ung. Tua teng tawh hong kuan leu cin ko a ka vek un sin ung cin, ko tua sawm zenzen kei ung ci kigen pah in, tua leh sem khawm ding na cih leh security va ahi ka lunghihmawh. In no na theih loh hang gamgi pan ahi zongin i gam sungah pen na a bawlsia nuam om den kei hi in, guta bulu a kipan tuate a gamlak a gampua hi leh ko mawhpuak lo nu. Khuasungah ko hong vak thei lo ding ka hi uh ciang khuasung pen no mawhpuak hi in. I kimuh leh kisai lo ding cih tua hong bang ci ding a, thu hong sung ci ding a. Hong kan lan, hong hopih bilbel in dik pah lel ei ci ko, ci mawk in a makai teng in a, ahi mah e ci-in hoih taka kiho in. In Zogam ah sangnaupangte nasepna bel a nungah a khel pau khat le nih om te hang gam hu ding ci mawk in maw. Gam hu ding le khua le tui a kem ding a na a kisem hi phadiak. Tuate a policy a bel democracy deihna, tuate dictatorship deih lam mate, tuate hi phadiak ci ding hi. Tua le, makai zo mahmah e. Tua le tua Tedim 88 sunga Tedim tua thupiang tampi nong gen tawh kizui in a, kong dot nop gige khat ci ni maw. Tun tua i Zomi movement tak ciangin a, Tedim khuk lian zong mate, koi ci dia mipi khuanu khuapai ci diam. Tua khit tak ciangin a Tedim panin a, educated Tedim piang deuh teng i ci diam maw. Tuate in a, Zomi pen hong pom nading slow zaw ci ding hi a. Ahih kei leh openly a hong pom vat nading hang tuamtuam tawh maw, gentehna ding a ci dia kumpi nasem. Tua khit tak ciangin a Kawlgam setting tawh a pai teng in a zong, thakhat a hi thei pah lo cih khat. Tua khit tak ciangin a ka dot, kong dot nopna bulpi pen hih biakna siate sungah zong mate, Tedim in pen i Zomi a ngaih ding zah, a pom ding zah pom kei cih mawhsakna i ci dia, mawhna, ahi ciang khat kizaza ci ni maw. Tua khit tak ciang ei board sung mahmah zong Zomi pen khat veivei i cihsa hangin a, ne teng bek i panpih hi ve aw, na mahmah hi ve cih khawng ahi zong maw, gen kizom in a, tua bang dan om thei in a, i kim le pam maw, tu lai, tu hun laitak. Tua pen koi cih nang muhna pan, a gentehna in a tua ei board of director 21 pan zong en le, Tedim sung pan lian in a ci ni ci na, cihnopna Tedim in sawm bang pah tete di cihna hi lo mate. Ahi hangin a, Tedim sung pan bang gen lian ni ci leng zong nang bang hi ding, Pa Khaipi zong hi ding, vice chairman mate, tua khit ciang Siamah Lun Lian ahi zong, Siamah Pi Sui Lian, Pi Sui Lun ahi zong, Pi Lun ahi zong hi ding maw. Ahi na ka cihnop a diakin a pasal khangnote koi dan in a, tampi in kihel zawk theih nading maw. Bang hiam cih leh i khuapi a i vaipi hawm nop pen a Kawlpi bang ut loh nai lo. Tedim bang a i hawm nop tampi om. Tua khit ciang tu dong i buaipih khat zong Zomi Nam Ni a Chin National Day cih det kei pen i movement a ding a koi ci dia le hong dong tangsak khat hong suak mate. Tua ciang ka cihnopna tua a kuang velvel, movement namdan i etteh tua ei a ding a koi cih thei ding i hiam? Tua khit ciang zaw a diakin a khangno zaw deuh sung bang a le zong mate hanthotna i phial zong zotna phial dong zong nong gen zong in a tua khat lunggulh ing ei. Koi ci nge. Zomi movement nge ta. Ci le, i minam min in Zomi hi ci pan tu laitak a i dinmun Zomi Innkuan USA i dinmun ci le. En tua le 88 hun pen bel a kum 30 bang ai ciang tampi tak bel kilamdang in cin. A hiang tua hun lai-a khangnote zong lah tun ko ci mawk ni na a kum a tam lam hi ta. Ci leng dena i gen pak ci ni na. Tedim mi ahi zongin, Zomi ahi zongin, minam min in Zomi hi lo Chin hi ci ahi zongin mata. Tua lian bel ko tung deuh thamtham generation ci mawk ni na pawlkhat a diakin Kawlgam ah bel ko ciang mah tu khang hunte bel a theihna uh le a muhna uh zai ta hi na. Ko ciang mah pen hih Ne Win kumpi ci ding a dictatorship in ka mit uh hong khakcip lai in 88 kumte tawm khat hong kihong in tate a khampanna khat ah kei sang ka man khit ciang zong gamdang a tai thei pah pawl suak kai ciang a ka muhna tampi hong kihong in. Anyhow, tua i Zomi movement i cih bel i theihsa mah bang i minam pen minam khat sikhat sakhat hi hang. Minam khat ei mah bangin i minam min in Zomi hi ci hi phot hi ven maw. Tua lian lai in zong dena ka gen mah bangin tua ko tung thamtham a generation te i Kawlgam ki-ukna zia le tong hangin ci mawk ni maw. Kumpi zum paidan in ah, kumpi zum paidan le politics paidan minam kalsuan zia cih pen nidangin na om lo. Thu le la khempeuh kumpi sung bek nasep nangawn pen kumpi nasep bek a om ahih cianga tua sung bek a bang ci dia nuntakna a na kibual kha khat le nih ci kei nin tawm le pawlkhat in ah tua minam min vai le minam min vai le a Zomi vai a tawm khat a doubt bek uh hi na. Kei siam sin hun lai in ah i minam min in Tedim hi cih a kipan mata Chin hi cih khawng om lo in ko lai bang zong Chin State bukpi in ah Zomi nam nih kibawl in ah kei theih khempeuh Zomi phunpi nih mah kici to den le lai ve. En tua khit ciang Zomi siamsin kipawlna mah kici tangtang le lai ve. En kei bangin zong Zomi mah a kituat pah le lai. In Tedim a khangkhia lua kisa Tedim pau a pau napi in Tedim mi Tedim minam hing ci dan a ka san dan bel thei lo Kawlte pau le Tedim ta mah de. Tedim ta ci ni na. Tedim khuami bel hi peuhmah kai ve. En tua khat tawh kibuai kei ko generation te maw a tung deuh thamtate a buai le buai bek in cin tua khat. En tuate Tedim gambup sana bang kipawlna cia a kipuhna leuleu a bel. En tua lai-a nasep dana township myone zui-a kalsuanna ahih cianga Tonzang in zong ama i myone township tawh na kalsuan ding cih tawh hi na. Tedim mi cihna tawh hi loin geographical bang ci ding hi a khua min ci ding maw tua tungah a kilam hi na gen suak ven ni ci leng galkap in Kawlgam ki-ukna hong lak khit zawh khan kal nih kal thum khit ciang Tedim hong tung pan uh hi na. Tua laitak tampi takin hihte lau in tai in te cin ko bel tai kei ung in dena ka cih bang palikte tawh zong ka dinmun a kithei mahmah suak kai ciang uh a Tedim gam a Tedim gambup sana bang kipawlna in democracy deih dictatorship deih lo khua le tui kem ding cih ngimna nei cih pen a galkap hong tungto ten zong hih lam pau le hong respect uh maw hong recognize uh ciang a limtak hong kimuhpih lel uh mat ding cih ta nak sang a sep khop diam le zong ko ready hong kiziau lo. En ken zong lai tawh limtak a bang ci dia nasepna teng ka report hi na. Tua lai bang zong zan diakin kimu kik in. En tua bang danin tua khit ciang dena nong gen kik tua Zomi movement a kici khat mah de. Tu lai-a i min i vawh kik pen tua lai in ah na po khin ta hi ve. En khangno sung bek hi lo in ah siamsin sungah zong tampi tak na po khin. Minam khat si khat sa khat sang ka lungna lai zom khat i hi. Minam khat i hih manin i minam min khat i ding hi cih mah ta. Tua hi teh tua kipan in ah hih Tedim gambup sana bang kipawlna nasepna pen hih ciang tawh khawl lo ding hi. In maban bang nei hiam ci kikupna pen Kawlte pau le brain, Mang pau le brainstorm ci ding hi a. Nakpi tak kikupna zan thum bang kinei. Tua sungah sawtna ah mi khangno bekbek 30 tang dingin thu kikupna tungtawn in ah bangbang hi leh tun galkap kumpi hong kah kik maw. Tua lai dan hi leh bel kum 25 mah hong sawt kik ding ahih ciang Zogam suahtakna ngah loin hih Zogam khangto ngei lo ding hi cih a nunung pen mah ah tua mi bek kitun. En tua laitak zong ko sana pang sungah kei sanga thei zaw siam zaw politics ci ni in ah a na kan zaw maw. Experience revolution nasep dan khawng tampi tak a na study khin thum le li na om khin ta ci ni in ah lawmte na muanhuai thei in. Bangbang hi leh Zogam suahtak nading in ah hih sana pangte in ah i kipawlna le i nasepna a picing zaw dingin la khanto ni inah. Kawlgam ah zong Zangkong ah zong bangci a Kawlten kipawlna tuamtuam om, Chawngna Tamega tampi tak na nei ta uh inah. A thu kiza hiauhiau a bel tampi tak tua lai pau le tapong lut ci ni maw. Gamnuai lut. En ei bel a lau a tai hi lo in suahtakna zong ngah thei ding zon ding, koi a pan ding, thautawi ding maw, thautawi ding lai thei lo. Gamdang huhna tawh kisam ci ngaihsutna ken in. Tua ka gen nopna a bulpi in tua hi leh min khat nei lo phamawh. Tedim gam bup sana pang kipawlna cih tawh kikalsuan thei lo ding. Tonzang tawh zong i pankhop lo phamawh ding. En Kawlpi mate Zangkong dong a om Zomi siamsin sana pang khempeuh i pankhop lo phamawh ding ahih ciang a Tedim ciang pen hong khua le tui dinmun hong suak ahih teh bang hiam i min cin Zomi Student Union ci ni ci inah tua ki in. Tuate thautawi ding hi pah lo hangin hih ci banga gamnuai nasepna dan mate suahtakna ding kalsuanna ah force ci ni inah kisam ahih ciang tua pen Zomi Student Front ci ni ci a arm wing ci ni mah. Tua tawh ki in tua munah Zomi movement pen a kipan mahmah in ngaihsun ing. A hang pen Zomi ci ni, Tedim ci ni cih tawh kibuai tuk mah kei. A thu nungah tawmkhat Kawlgam ki-ukna inah ei tung deuh a te, ko tung deuh a te, amau kumpi sungah khangkhia bek ahih ciangah zum pai dan politics inah na khempeuh lum le sai makaih cih thei khol loin kum a omsa thukhun tung bekah a na siksan ngiungeu ulian mipil pawlkhat in tua ding bek mah na sa kha uh in. Tua hanga tawmkhat a thu nung lamah a nung buai kik zaw in ngaihsun ing. En tuate a nunung lam semsem ciang ci ni maw. En party vai khawng tawh ahi zongin, mimal vai tawh ahi zongin, beh le phung vai khawng tawh ahi zongin, minam khat i hihna tawh minam min khat kisam cih pen kimangngilh zah dong dinga ei i ang sung le i beh sung thu ahi zongin mata party sung khawng kiutungsak kha in tua dan inah tua minam min tawmkhat hong buai kik. Ahi hang tuni ciang dong ken bel Zomi movement success a om in mahmah in ngaihsun ning. Lungdam ing. Khat ah na sang kah lai hi ta leh mate, gam puah hi minam vai tawh kisai hi movement, reunification movement ahi zong tua hi Zomi movement, i identity i cih kete a pan mate, tu sawng ci mai nei beisa kum 10, 20 huam sungah na sai na khak ahi zong, na pan khak na teng khempeuh ah hong influence kua, mentor dan na nei hiam, ahih kei leh kitheihpih cilna na nei hiam, a diakin ah Pu Thang Khan Gin Ngaihte, India tawh kisai bang, US le England i special relationship i cih bang ke, pata bang ke, ci ni maw, cinopna a pualam ah hong mute a din, tua pen koi dan in ah bang ciang influence na nei uh hiam maw? Tua bang dan ah mentor na nei a leh, dena ka cih mah pen ah Pu Gin bang in ah zong koi dan ah kimu kha nei uh hiam cih maw? Tua hong dong nuam ing ei. Zomi reunification maw? Tua tung a tang a mentor. Tua gen ve zong lah hih Tedim gam bup sana pang kipawlna tawh Zogam ah mata lungthona bawlna tawh kisai ah a mentor cih ding, ni lo a nasep silbawlna a sepkhialhna bang ci dia pa, a om loh nading thu kuppih bel nei mah ing, kei kai zong in ah seppih lawm le gualte na hi zong maw. Gen pak ni ci leng RID sang a sang sia, Sia Hang Khan Lian bang zong tua laitak Tedim gam bup sana pang kipawlna advisor kikoih in. A mimal lian tua in dena Pu Thang Khan Gin in direct in ah ka mentor hi ci, bang ci credit ka piak pah lian lo hang. Tua ci bang a hun zui le dinmun tawh kizui in bel om toto mah e, tua lo in lah ei a sincil bang ci dia tua le sin le sep a kithuah ahih ciang a maw. En tate hi sana pang kipawlna tawh ka nasepna uh ah tua lai-a high school a sang sia, Sia Hang Mang te pawl maw, tua Sia Thang Sa Vung cih te pawl zong amau zong gam le minam vai a kipan hi ci bang ki-ukna khua le tui vai a na tel lo mahmah hi. A kisapna ah bel hong hilh bek tham lo a, ken zong ka dong te, amah hong hilh zong tam zaw zel maw. En tua teng tawh dena ka gen, ko Tedim gam bup sana pang kipawlna panin Zomi Student Union min tawh Zogam suahtak nading lampi zong ding kipai to in. Kei bang hong gen kik leng India gam ah ka om buppi bel kum 3 bang sawt kha in cin maw. Li vei bang ka paina hi na. A masa lampi zong ding cihte, thuang nih kikhen ni na, front line nih hi na, pawlkhat Manipur lam lengkhen in, pawlkhat Mizoram lam lengkhen hi cin, kei Manipur lam a makai lam pawl suak ing in. In ki Zomi Bang kum lian tua na pai, India na pai to? 88, October kha bei. Ina, tua a masa hi ko, kei li vei pai in a thu in bel, kei tua dan a ZSU min tua nih vei, official min tua kipai in maw. In tua ka pai masak vua, ka kimuh masak lian uh bel, Zomi Reunification Organization a cih pen 88 kum March hiam February kha hiam khat a Champhai ah, the first World Zomi Convention na kibawl in tua tengah Zomi Reunification Organization na kiphut tua pen Kawlte pau le ei a ik hin 88 buai ma deuh ai. Tua lai-a a nam a pangpi le a bulpi khat ahi Manipur gama Zomi National Congress, ZNC makai Pu P Govind maw. Tua tawh behiang a kimu kha vat dong in a, aman zong hong bang ci dia, hong dawn pai, hong la pai in. Zomi Reunification thu mah hong genpih in. Tua thu ah bena na gen, mentha ci ding hiam, thu ka zak cilna mah hi pah in teh. In a hiam, Pu Govind hi zong maw, a taktak. Zomi Reunification tawh kisai in a, i kigawm khop loh phamawh hi. U le nau sanggam lai zom khat, mitsi khat sa khat hiam ci, ama i hong introduce suak zaw maw. In a hiang a nungah hih pen bangci bangin kalsuan in Zogam phuh nading, mata kigawm khawm a Zogam phuh nading, bangci kalsuan ding cih a politics taktak Kawlgam dana Tedim naingan zia hi lo. A politics taktak hong hilh bel. Tua ka ciah, tua vai thu teng ka theih khit teh khat vei ciah kik. Ciah kik in a, tua khit ciang a hih Reunification Organization ten a hong pai kik un ci mate. Pu Thang Khan Gin in hong sam mai ciang a, kei Pu Thang Khan Gin tawh kimu hi nai lo. Tua teng tawh ka vekpi vua kithawi leuleu in, tua teng a bel numei nungak hon khat zong kithawi maw. In tuate a min in bel lo kei ni in a, ka vek vua kithawi to in Champhai a Pu Thang Khan Gin in hong dawn in. A thu ah kei ZSU president panmun a len hi sam ka hih ciang a amau pen kivaipuak zia na picing mahmah khin uh ci mai ni in a, lam khat pan a lang khat ah zong hampha hi ning in a tua ama hong treat mahmah bilbel in, tu le la kikup ding tampi tak zong ko gel a tua ama zin tuam tun in tua teng a tampi tak hong makai in. Tua khit teh amah tawh kha thum val bang kithuah in, ama nungzui ci leng kikhial ken cin maw. Tua i theih Sialkal Klangdung a kici mah tawh, Teikhang, Mimbung, Khuadung, Sei cih toto Mizo gam ah. Tua dung khawng ah campaign pai maw. Zomi Reunification Campaign. Tua lai amah bang khat ei a dan le MP ding a, amah tua le MP campaign hi ken, Zomi Reunification Campaign hi a. Movement. Tua lai a Zomi Reunification Organization nuai a Mizo gam pan a PC ci-in People Conference Party mah tawh. A makai Brigadier Thenphung a sai lo maw. Amah hi na, tuate Pu Chong Kung a cihte pawl maw. Amaute pawl a dam a hat lai uh hi na. Manipur ah pen Pu T Govind le ZNC i General Secretary Pu Thang Khan Gin ahi ve. En tua laitak Manipur ah bel election, Mizoram ah bel election om ding a kithawi. A Manipur ah bel om kei. State election ci ni na. Tua tak ah Pu Thang Khan Gin in amah campaign a pai hi lo in, reunification a dia campaign a pai ahi ve. ZNC min tawh a zin hi lo maw? A Zoro min tawh, Zoro ci uh na maw, Zomi Reunification Organization. Nungah Zo Reunification Organization ci uh na, Zoro min tawh a pai hi. En khatvei ka pai kik khat bang uh Pu Thang Khan Gin tawh kizui suaksuak in ko Manipur paito. Paito in a, kikhen kawikawi nge lawm teng tawh. Kikhen in Manipur pan a tua laitak amau i system dan gen leng Zoro in volunteer ci mate. Zo Reunification Volunteer ci na. Galkap uniform tawh mate. En galkap dan a volunteer nei in parade bawl uh ahi ve. Limtaka bawl maw, volunteer hau mahmah uh. Tua pen Mizo gam ah bel party a ding zong a sem mah zong suak in. Manipur pan zong tua ZRV galkap ci ni maw, tangval hon khat na om in tua teng pen Manipur pai ding a tua teng va dawn to in Pu Thang Khan Gin a tawh kizui suak in tua teng bang a zong campaign pai suksuk, kileh suk kileh to nge. En tua mana ka gen pak ding khat a, hici bang ka tuah khak te bel a Tedim gam uh sana pan kipawlna kipua kipan bel. En ka nu le ka pa bel a lang khat ah na nuam khol lo cih maw. Tua bel ka mention lo phamawh in cin nuam lo bek tham lo a. Dah le kah le khitui naptui tawh a na kidiah den bek tham lo a ka paikhiat khit uh teh, i thugen kileh kikpak leng Tedim gambup sana pang kipawlna i lainal lai man khempeuh maw, ka inn a ippi khat ah ka kep hi na. Nih a kikhen ahi ve. A khat pen zong a tuna banah kithei lo. A khat pen kei kep in tua pen MI ten na la uh maw. Ka van khen lo na phek le ko in tua record om lo. En tua khat ah ka nu le ka pa bel tua khawng ah ka zinzinte bel amau na khasia kei in a hiang a gal pan thu ngetsak ve. A u pen ni a ci di. Pasal a bel a u pen. Pasal pen. Lungdam ei le tua le, a dang khat ah le pai kik ni na i US lam gen kik ni. Tun 2010 pan every 2 years mate, Zomi khawmpi i bawl ci ni maw. Tua hi in tun 2018 a beisa i bawl, tua khit ciang 2020 mai kum ah i dam a le ci ni maw, pan tam thak sungah i bawl ding suak in. Hih teng na i cih muh teh, na i cih nang i muhna mate, i khantohna le i tup le ngimna tangtunna khat ahih banah ci ni maw. Tua hong pai ding 2020 lian ciang bang mun panin a kipuahphat theihna om ding? Mipi lam pan maw. Tua a masa in khat vei dong nuam ing ei. Tua khit tak ciang a program te tungtawnin ah comment nong piak ding ah hong dong kik lai ning. Mipi liuleu lian i kipuahphat ding om lo ci bang lo ding maw. Nang kum sial a kihel, a nai pen pan a i zong muh le zak tam mahmah pen khat hi ding ei te tua hong dong masa nuam ing. Hih thulianpi khat hi mah ei mate. En tua tawh na gen takin, Zomi Innkuan USA ngimna bulpi a tangtunna hi cih mate, tua na kammal zong TV hong ente mate. Tangpi tangta na thei huai mahmah thu khat hi. Tua munah i phawk kik ding khat ka deih tua thu i gen ma inah Zomi Innkuan USA kiphut in, en makai tanu a mapang a kuamah peuh mate. A gim mahmah a, a sun a zan a, ihmu lo liang a, ip sung sawk a mate. Innkuan sung thaman ngah peuhmah lo. Zi le ta nasem maban tampi tak nusia a nasem tampi tak om. Tua pen a kisep zawhna a hang pen hi ciat pak le hang a ngimna tangtun nading thu khat ahi banah, ahi tenga a makai tanu a sem, a madawk a mapang khempeuh i lungsim le ngaihsutna a sep zawhna a hang bulpi khat pen kipawlna a it mahmahna zong a thupi. Minam, gam le minam a itna hang hi zaw maw tampi tak. Tua ciang Zomi Innkuan USA a kiphuh ding cianga 2005 a Florida a kiphut hi na, a tangthu zong tutung i handbook ciang a tangthu kigelh in, tua ka gelhgelh laitak sawk in. Tua leh kipawlna phuh ciangin a eimi sungah kiphut ziauziau, kipawlna phuh pen baih mahmah ahi ciang a nungzui haksa hi teh ei tua bang ding ut khangin a bulkip mah dingin i ngimna taktak bang hiam ci-in, thukhunpi mah zong limtakin nei masa ni ci-in 2005 April kha kiphut in August kha teh ken madawk pawl a bel makaipi in sem ing in. Tua lunggulhna tawh tua laitaka US gam sunga om mipil misiam khuanu khuapa sia siamahte ci mawk ni maw. Mi 40 khawng kitengkhia hi ve ci mawk nin, a tua val zong a mi kei maw. En a kuamah Kawlta pau le kichankhia ci bang hi kei. Hih thukhunpi le thudotpi le i ngimna bulpi tawh kisai gelh nuam hi ciang US gam a kipawlna lianpi khat a phut khin hi ciang hih nang hih tawh kisai advice hong pia un ci-in a thukhunpi, bangci le thudotpi pawl kici mi 40 bang kiteng maw. Tuate zong zing le thai ah phawk kik ing in a, ZIS pawl hong kikhah kik leh pawlkhat bel na corrupt ta maw, a falte pawlkhat om lai in na thupi peuhmah. En tua sungah kigen ngeingai in tu khang hun ciang khat le nih in, aw, Zomi Innkuan US pen social hi a, bang hang minam vai za involve hiam cih khawng mah ta. Bang hang khawmpi bekbek bawl mawk hiam. Pawlkhat in lah hawmthaw leuleu in bang hangin a suahtak nading sem lo hiam, Zogam kumpi hong phut lo hiam, ci a lang tampi tak om in. Tua banah thu kidong ngeingai in a tawpna ah meeting bang Washington DC ah nih vei kibawl maw. Tuate a nunung pen ah kipsak nadingte Chicago ah Doctor Do Khamte in ah, in tua zan nih khawng kikupna kinei in ngimna pen a hampi a gelh bal kei hi ing in ah sawm khawng bua. Tua lak pan a khit khet khit bang ci ding hia, siptel suk, siptel suk in. Tua hi mawk le kipawlna, i phuhna, i ngimna taktak bang hiam, a nunung ah hong pai pen. Khatna ah tom gen le hang. Minam khat, si khat, sa khat, sanggam unau lai zom khat i hihna tawh, mate, tuipi gal kai Zomite, minam khat i hihna tawh kikhual ding, kimel thei ding, kikhual ding, ki-it ding, kipanpih ding. Tua pen dena tang tangpi, numei naupang in kong zing a i gen thei mate, social a ci. Ko khang bang social ai le ciamnuih pen social kici zia pen, i social cih pen ahi tam maw. A nihna ah, kipawlkhawm a nasep khopna, lam khat pan tu khang hon pau leng governance mate, kician tawh kilam ding. I minam buppi, khua le tui buppi, gambup vai khat pen semkhawm pangkhawm thei ding cih hi na. A thumna ah minam picing suah theih nadingin cih ahi ve. Tua sawm bang lakah a kikhitkhit tak ciang a hih teng hong pangin social a ding hi, khawmpi a ding hi, ahih kei leh Zogam phut ding hi cih a vekpi ah a lut ahi ve hi sungah maw. Tua hi cianga khatna ah kimel thei ding, kikhawl ding, kimel thei ding, kikhual ding. A om theih nadinga ei US gambup hi zazai ah i kimuh loh a phamawh ahi ve maw. A diakin Zomite bel kikhawlkhawl, kimumu leng nuam a sa a, ki-itna a khang phadeuhte le na semkhawm thei pante ahi ve, kimu lo a na kisemkhawm thei khol lo. Tua hi ciah khawmpi a bawl loh a phamawh khatna ah maw, mailam ah zong zop loh a phamawh. Tua khat ci phot ni na. Tua banah tua i kibawl mana, i kikholhkhop mana, i kimuh mana, khat le khat i kikhual nading, i kipanpih nading, i genvaite kipangkhawm thei pah maw. Khat le khat i kikuaina, i luang kiphamna hi pah hi. Tuate Zogam a ding, Zomi a ding sepkhopna hong piang thei pah. Hih om kei leh Zogam a ding, Zomi a ding, khua le tui a ding, nang le kei luang kipham nading, ki-itna tawh kikhual nading cih pen hong piang thei tuan khol lo ding. Hih zahta hong lawhcing lo ding. A thumna ah i ngiatna bulpi pen gam le minam ci mawk in Zomite minam picing suah theih nading. Minam picing i cih bang ciang kiciamtan hiam maw? Tua pen 2016 khawmpi ah Nashville ah a kidefine na ah, Zomi movement cih tawh kidefine. Minam picing i cih in tulaitak leitung gambup kipawlna United Nations mate, tua tak a indigenous people rights a ci sunga rights teng i ngah ciang minam picing kici hi. Kici ciah tua a dinga nasepnate pen Zomi movement a kici suak in, Zomi Innkuan USA in tuate sep loh phamawh cihna hi ve. Pawlkhat in tunai bang ciang, 2020 ciang election ciang ZIUSA in Kawlgam peuhmah hong sai kei un ci hi kha. En Kawlgam hi ta leh Iraq a nai pen tunai a buaina sung pan dictator pan a suakta ci mawk ni maw. Iraq gam a kipan a gam tuamtuamte en le gamdang a tungte i sai in uk kei ci hi zenzen lo. Panpihna le pankhopna tawh a gamte a khangto ahi ve. Tua hi cianga ZIUSA zong peng tuan lo. Tua hi teh mai kum a dena na gengen kik le 2020 ciang ahi zongin khawmpi ciangin mata dena i gen mah bangin i nasepna ah hih pen khasum sanga nasep lo ahih manin cih pen tangpi in theih kul. Hih ngimna teng kinei ahih leh, hih ngimna teng a sem a bawl ding, madawk dingte pen lo, tuni ciangciang bel a suangtak san ngam teng le inn le lo, nu le pa, unau sanggam, zi le ta nusia a, ama hamphat nading a khual lo zah dong dia a kina kipiakhia ding hi movement hi ci leng, bang ci leng hanciamna le kipiakkhiatna a ngai ciang tung hi. Tua banah tangpi tangta in tua hanciamna panpih ci ni maw. Khuanu khuapate, nungak tangvalte, pawlpite nong panpih. A mai a madawk ding pen kisam tawntung. Khawmpi bang ciang a beisa dena na gen 2010, 12, mata 14, 16, 18 in a madawkte pen kuamai an guaih tawh a ding vai ding hi lo ahi ve. En tua pipi mah a lam khat pan innkuan sung thu in ngaihsun leng hai cih taka kihai cih ding ahi ve maw. En tu khang hun ah ko khang hun generation te tawh challenging dih ka ti dena, challenge ngam ing ka ti, gam le minam itna tawh kisai i ding cia tu khang hun ah social media a kitangko vangvang lo hang. Tu khang hun ah mipil misiam university student tampi tak om, tua ten tua lungsim a na vom khak lohna uh pen a ki brainwash kha lo khatna. Tuate tua banga USA ah khangto in khangno khat hihna tawh mipil misiam khua le tui muan le suan a suah uh hang. Hih Zomi Innkuan USA hi ta leh Zomi Innkuan khua le tui makaite i kipiakkhiat dana tua kha ka ve nikum bang Khuado ka simna, nikum suan Zomi Nam Ni ka simna khawngah thudotna khat le nih om. Amau zong minam a it zaw deuhte mah hong dongte in ah, bang na cih leh hih zahta kipiakhia na hiam? Kal khat in bangzah in mate, thavai thai na hiam? Working hour bangzah hiam cih nuam ahi maw, hih bang nasepna ah. En, i buai mahmah ciang kal khat in nai 20 pan 30 pen manlang takin bei hi cih ciang. Tua leh tua nasep man teng bangzah kipia hiam ciang dong zong om ahi ve. Tuate piak gengen a kisap le en i pana kisik hi. Tua mun ka gen tantanna pen ngimna hi teng mah Zomite in, US a om Zomite in kipsak lai ni i cih leh, ahi kei leh social kipawlna hi lele mate. Tua pawlpite na i sep zawh mahmah, i pawlpi sunga nopna dahna nangawn kihuai zo ta hi maw, pawlpite hat mahmah ahi ve. Khua le tui nangawn kipanpih zo ahi ve. En tuate sep ciang lel Zomi Innkuan USA in sem lel ding i cih leh, hih zah a sem ding bel kuamah hong kipia khe zo ve. A langkhat leuleu ah non-profit organization cih bang dan US te kivaipuak zia dan mah a, bang ci le kivaipuak vet dingin tua a sem a bawlte pen khasum pia dingin mate. Cih dan a US gam a Zomite in tua lam ciang bek hih ni cih le zong pia khe takpi zo ding hi hiam mate. Tua khit ciang a payroll mah tawh limtakin a kalsuan zo ding hiam cih pen a diakin tua khawm hi bang a deihtak etphat kul mahmah inteh. Tua hi lo ah beisa a ngimna bulpite mah thupi hi cih cih le bel mai kum ah kum cin khawmpi le Zomi Khawmpi USA 2020 maw. Tua pen ah a madawk dingte bang ci ciangin ah tuni ciang zong bel tangpi tangta panpihna hawmtho ai mahmah kei maw. Tua khit ciang project khat beuh gen theihna in ah Malaysia a om khawmpi bawlna ahi zong, Genvai a ding ahi zong, tua khit ciang galam kala om Zomite pan nading cih dan a project based fund raise ciang i mipih sapihte panpihna pen a lamdang zah dongin thupi mahmah. Ahi hang hih Zomi Innkuan USA pi a function nading mate, operational bang ci ding hi a expense ding pen tuni ciang dong limtaka tangpi panpihna om nai lo kici thei ahi ve. Tuni ciang ciang i minam dang, i kim i pam a minam dangte in hong thei leh hong zahpih huai zah dong ding a, Zomi Innkuan USA i nasepna operation administration ci ding hi a, kalsuan nading a pawlmi khat tunga sum kidong pen kum khat a dollar pek 2 bek ahi ve. Kum khat a dollar pek 2 bek ahi ve. I sanggam Khalkha Falam ten a mipih sapihte gam le minam a ding a nasemte uh mi khat in kha khat a 100 a pia zo mai ve. Kha khat a 100. Ei a kum khat a pek 2 tawh. Kum khat a pek 2. A dang i project a i panpihnate lian lungdam huai, lungta Pasian in zong thupha hong pia. Ahi hang hih Zomi Innkuan a function nading 2020 ciang le ei zongin tua khawmpi ciang ahi zongin hih ngimna a tangtun nadingin tua sangah sang zaw in kalsuan ni cih tangpi panpihna bel kisam in te khatna. Tua nihna ah a madawk tanute, a makaite a zong a gim a taw tu khang hun tawh kituakin ci mawk ni maw. En, ci mai ni na, tutung Kawlgam ka ciah ka phawk thu khat ah, ei mi khangno sungah gam le minam itna limtaka ko khang dana maw, hong ki brainwash ci ding hi a, i sisan sungah hong kithun lo ci ding hiam, a thunuai mahmah khat ah tampi takin gam le minam it ding le it ding, it huai hi lam phawk napi kipiakkhiat ding kiphawk lo banah tampi takin khua le tui a ding ahi zongin, minam a ding ahi zongin vang nei hi cih ciang tawh mipil misiam tampi kipahtawi tei napi in a pahtawi thuak mipil misiamte in a leiba a credit kipia teng pen ama tungah a kisuan teng a loh kik ding phawk nawn lo. Ahi hang pawlkhat pen capacity ci ning tu khang hun pau le makai ding, tua dan Zomi Innkuan makai ding a nei pawlkhat nam ta maw. En, Kawlgam vaigam ah, ahih kei leh tuipi gal khat ah Zomi Innkuan USA context pan en leng om ta ding hi cih bel lamen ing. An tuni ciang dong pen hong dawkkhia nuam lo kei in, tutung bang zong hong dawkkhiat nading a tun thutangko zong hi pah ni na. Board of Directors a thak kiteel ding ahi ve. En, i khua i tui pana tua ci banga a kipiakhia zo takpi khatna kipiakkhiatna mah kisam, nihna pilna siamna kisam. Sep theihna takpi mah capacity. US a bel pilna siamna degree i ngah hang i sep theih kei leh koimah a zong kitatuan khol lo ahi leh sep theih ding kisam. Hih tegel a om pen mai lamah kisam mahmah ni tua maw. Tua teng khempeuh pan tangpi panpihna kisam, makai mipil misiam a kipiakhia zo madawk kisam. Tua khit ciang i ngimna mah pen hoih takin ah review kik ding hi mah ahi leh zong cia a picing siansian kalsuan ding. Hih thu thum bel 2020 a dingin vai thupi khat hi kha in.